se dat dɛn fɔ tɔn grin. Ɛniwe, wi go luk at Bata egen. Dɛn dɔn stat pati ɔfis. Na wan tin dis pa dɔn du. Yu si, edifice, physical evidence of existence, very important in life. Wi yon tɛm we wi bin de skul, wetin na pati ɔfis? Wi nɔ bin rimɛmba dat. Bɔt ɔlmost ɛvri ia naw, ɛvriwia dɔn bikɔm a chalenj. Ɛn da tin we yu dɔn du am, i go sho se you have led this party. Na ɛvidɛns fɔɛva. Wi tɛnk yu fɔ dat. Dɛn se pati ɔfis de kam ɔp. Na Jimmy, na Ngo Victor full in ples. God bless. Then you have promoted the girls' school in Jimmy to senior secondary school. Una klap fɔ Madam o. Dis my woman biznɛs, i lɛk am o. Frɔm girls' school to ɔp. In ɔl, ɛnisay wi de, di uman dɛn de promot dɛn. Na in mek di uman dɛn bɔku biɛn am. Una klap fɔ Madam Bio, di uman dɛn. Ɛniwe, wi de jɛlɔs una. Ɔndastand? Oke. Wa kpɔwula be no. Mamu de, mamu kɔ, mamu bia, mamu bia na ye. Mu de, Madam Bio. Madam Bio. Wɛl, wi dɔn no naw, ɛ? Wɛl, i minin dɛn uk ɔp. Way yu de Madam Bio? Na da wɔd de, na da sawnd APC de fred. Dɛn se na Apollo Society wi dɔn put. Ngo Victor sabi da wan de. Bɔt nɔto pɔrɔ, bɔt we pɔrɔ si de, yu go no se na sɔntin dɔn kam. Yɛs. Dɛn mek a stɔp ya fɔ di, dɛn dis rehabilitation of the main road pa we yu mɛnshɔn am. Biliv ɔ nɔ biliv se na Jimmy, na Koribondo rod dis, Koribondo to Jimmy. Wi kam vɛri fast. Wi rich, a se wi dɔn rich. Dis rod ya is older than independence Sierra Leone, 1961. Na naw wi dɔn mek am so. Pa, wi tɛl yu tɛnki. This is what is happening everywhere we go. Something has been done. Evidence of our existence within 4 years. Imaginable. This is the party and the leader that we should follow. He will lead us to victory and to success. And secondly, di pati, a want fɔ tɛl una tɛnki as national chairman, undisputed, unchallenged. Fɔ se wi apreshiet una fɔ di rɛjistreshɔn. Dat sɛf, a want fɔ se, Pa, tɛnki yu. Na mi dɔn te na dis pati frɔm dat lɛvul, chairman constituency to the highest. A dɔn menten misɛf de. A no dis pati ya in and out. A no di babu dɛn ɛn di mɔnki dɛn. So wi no ɔlibɔdi. Bɔt to se tide, rɛjistreshɔn, dis man na in strategize am. Ɔ ɛls una, a sabi una, ɔmɛni wi dɔn sidɔm wi de grɔmbul. Dat kayn faya, una si dis faya we wi bin de ɔn, ɛ? Na Freetown. A gladi we una sɛf dɔn rɛjista ɛn sho dɛn dat dis man na in strategize am ɛn fɔnd am. A nɔ tɛl una di mɔni. Ɔ ɛls una go de go na State House ɛvri de. But he sacrificed it and we have registered. Gɔd, wi se, tek in Gɔd, mek tɛl dis Pa ya tɛnki and thank God for his leadership. Bikɔs wi nɔ bin de ɛva tek rɛjistreshɔn siriɔs as Secretary General. All throughout, wi bin de du throughout our days. This is the first time wi dɔn du am. As yu vot, as yu rɛjista, mi na vot na di pa. As yu rɛjista, yu de gɛt am na yu tebul. Yu de no ɛgzaktli aw de, na so wi gɛt fɔ du. So Ngo Victor tɛl dɛn se, yu kin nɔ de o. As wi vot, wi de no da sem de fɔ se wi dɔn win, ɛn wi gɛt fɔ anawns da sem de, inshallah, fɔ se wi dɔn win. So sir, thank you, sir, bikɔs a dɔn de wit lidas bifo, so a no wetin a de tɔk. Mi nɔto praise singer. I say the fact from the heart. I'm behind him because he's a leader, not a boss. Boss is different. He leads you with vision, logic. So tide ya, a nɔ go kam tɔk fɔ SLPP, to SLPP fɔ Maada Bio. Ngo Victor, i dɔn tɛl una. Ngo Victor na ɔl man, from every angle, he's a strategist. We have worked from different poles. Bɔt satin pipul dɛn de jɔs lɛk we Man U kɔmɔt na Liverpool, sa na mi tim. Luk aw wi dɔn alaki. Bikɔs Gɔd bin de wit am. He's a strategist. Na sem tin wit dis man we lɛf APC. APC dɔn alaki yu ɔntil di ɛnd ɔf di wɔl. Dɛn nɔ go ɛva kam igen bikɔs so lɔng di tin dɛn we man de put togɛda to SLPP, if wi ebul ol ɛn lisin to am, no pati nɔ go bit yu na dis kɔntri igen. Nɔbɔdi nɔ go bit yu. Na so mi ɛn in bin de du am. Misɛf na mi strategist. Na in dɛn pul mi, dɛn bring JJ, we na bin political student. So naw wi lɔs tu tɛm. Bɔt naw a de lɛkchɔ fɔ bring am kam ɔp. Praise the Lord. Allah Akbar. Allah Akbar Kabira. Alhamdulillah Kasira. O, hold on. O, luk mi profɛsa, madam yu. Na Pope. Na super Alhaji. Super Alhaji. So before I end up, sir, I wan tek dis opportunity. Aw wi de tray fɔ detribalize dis SLPP image? Ɛn? We na go fɔ dɛn ɔl wi de pas am arawnd se wi na traybal. Bɔt a wan tɛl wan stori tɔk. I se wan tɛm bin de we dɛn go gɛt mɔni, bɔku mɔni, na dɛn ɔl go fɛt fɔ am. We dɛn kam na fɔ Sheba, i se na in dɛn bigin tɔk in tongues. Di ɔda APC man. A se, wetin dɛn tɔk in tongues? Se dɛn bin tɔk Limba. A se, wɛl, yu nɔ go du am igen. So bifo Alhaji kam de tɔk, I want to show say I'm chairman coming from the southeast. I have a deputy national chairman we tru di SLPP sɛf, i bin gɛt fɔ gɛt aksidɛnt we if na Gɔd ɛp am dɛn fɔ kɔt am. Naw he's a national deputy chairman frɔm Bombali. Mek a sho wi tide na, if Bombali go gi wi di vot we wi want, ɔ ɛls wi de pul am. No, wet, no, no, na di vot wi want, di vot. Kam na ya, Mr. Deputy National Chairman. Ɛn so, fortunately, na smɔl bɔy fɔ mi na Bosco. So a de tɔn tɔn am also naw. So thank you. Just give me a few seconds before I call now the other Maradona of politics. Your Excellency, President, a beg fɔ las tɛm ɔf existing protocol. Wi na di Nɔt, wi strategy bin difrɛn frɔm the rest of the people, the rest of the country. Bikɔs wi na di Nɔt, wi bin de fɔ monitor ɛn mek shɔ se wi stɔp di pipul dɛn, lɛ dɛn nɔ ovadu tin dɛn we dɛn no bɛst. Dat na fɔ rig ɛn ova-rɛjista. Wi yon pipul dɛn we de fɔ wi, a go assure una se wi go gɛt dɛn bak, ɛn wi go gɛt mɔ pipul dɛn we dɛn go vot fɔ wi. Bikɔs wi go extra mile fɔ bring dɛn kam fɔ lɛ dɛn rɛjista. Ɛn wi go wi yon we fɔ stɔp dɛn wan dɛn ya, we dɛn nɔ du wetin dɛn bin du in the terms of registration, bikɔs wi no dɛn. Na wi brɔda dɛn. Wetin mi go se na ya, a dɔn go ɔl ova dis kampen, dis thank you tour, ɛn a biliv se di vot, i go kam. Ɛn wi go jɔs top up nɔmɔ fɔ lɛ wi mek shɔ se President Bio go bak without run out. A want fɔ tɛl una ɔl tɛnki. One people, one country. Na Bombali man o. Na Bombali, na di ɔda biɛn Maada Bio. We dɛn tɔk se na traybal biznɛs, ɔmɛni, ɔmɛni. So naw a gɛt di privilege fɔ rili introduce sɔmbɔdi we na ɔlso bin de tɔk. Na di nak wi SLPP. Na bin de anɔda vocal pɔsin. Smat. Wi bin ɔlwez agyu na di forum, we wi de mit. Yu no, yu opponent, sɔm de yu de rɛspɛkt am. So wetin, lɛk a tɔk, as JJ survive mi, mi ɛn dɛn. Na dɛn. Bɔt naw, una we na Kristiɛn, una no Saul we bin de ches Jizɔs Krays in pipul dɛn ɔntil Jizɔs Krays apia to am. Why are you running after me and my people? Then later on, he was convinced and he became Saul to Paul. And he became the most spoken, very powerful disciples than any of Jesus Christ in followers dɛm. If a we de pas Echi, in shado, i de wek dayman. In tawɛl dɛn we de bring, de rɔb am pan dayman wek. Di wan dɛn we nɔ de go na chɔch at ɔl, we dɛn na Christians, dɛn dɛn di Minister of Agriculture. So na dat a want fɔ tich am most of the basic things. So I now call upon the new Paul of SDP, biliv in Maada Bio in philosophy. Ɛn yu gɛt fɔ biliv in sɔmbɔdi fɔs bifo yu jɔyn di pati. I nɔ jɔyn it, bɔt i dɔn ɛnta, lɛk aw Paul Victor Fo dɔn ɛnta. So na bay di tɛm wi de mɛmba, wi de dɔn dis tɔk, wi de gi am grin kap. And I call on our brother from Port Loko. From Port Loko, Alpha Khan, AKA 11, the new Paul of politics. Mek i tɔk a few things bɔt una lida we una so lɔv. Mr. Chairman, I've taken over the chairmanship now. I hand over to you. Thank you. Thank you very much, National Chairman of the SLPP. Your Excellency, Chief Minister, National Chairman again, former Vice President, Honorable Ministers, Honorable Members of Parliament, the Paramount Chiefs, especially the host Paramount Chief, PC Raymond Coker, RBS. A bin min se yu nɔ tek di nem. A bin min se yu nɔ tek di big name. Because that's the big name I want to talk about standing here. Your Excellency, you have come to the cradle of the SLPP. A bin tɛl una na Kono se mi na Prɛsidɛnt Maada Bio in political evangelist. Ɛn ɛnisay we a go, lɛkɛ Jimmy, it's important that I read the chronicles. Jimmy Gbagbo, we bin gɛt a paramount chief called PC RBS Coker of blessed memory. PC RBS Coker in 1951, i jɔyn in kɔligs dɛn we dɛn mit na Bo Skul. I jɔyn Paramount Chief Jaiya Kaikai. I jɔyn Paramount Chief Kenewa Gamanga. I jɔyn di Paramount Chief of Daru ɛn tek a long trek to the north. Dɛn pas Magburaka, pas Makeni, stɔp na Makeni. Dɛn kɔl Paramount Chief Almami Dura the Second of Binkolo. Dɛn kɔl wan man frɔm Koinadugu, we dɛn kɔl Pa Lansana Kamara. The reason why Pa Lansana Kamara was called, because at the time, free education nɔ bin de. So di paramount chief dɛn na Koinadugu at that time, dɛn nɔ bin lan buk. Bikɔs Maada Bio was not in power. So dɛn bin gɛt fɔ tek Pa Lansana Kamara, who was a pharmacist, fɔ go riprizɛnt dɛn pan dis mitin. So wetin ɛdyukeshɔn de du? Dɛn dɛn rich Port Loko. Dɛn tek wi chif, Paramount Chief Alkali Modu the Third. Dɛn go na Kambia. Dɛn go mit Paramount Chief Bai Farmatas the Second. Na dis grup, na dɛn fɔm in January 1951, the SLPP today, we Prɛsidɛnt Maada Bio de lid. Right there in Kambia, in the Northwest. Wɛl, na dɛn sɛn mi tide fɔ di return march. Dɛn se dɛn bin mek mistek wɛn sɔm ɔda evangelist dɛn bin kam tɛl dɛn se the SLPP was not good for the northerner. I se, bɔt naw dɛn no se wetin dɛn bin du, i jɔs bi lɛkɛ se we yu dɔn was yu pikin na baf pan, yu trowe am wit di wata. You throw away the baby with the bath water. Bɔt dis bebi we una dɔn go sho wi in February 2022, dɛn se, "E, dis bebi fayn o." So dɛn sɛn mi lɛ a kam tek am bak. Dis bebi dɔn du wɛl. But I'm not surprised. Ɛnitin we apin na di biginin, the great philosophers, nɔto usay dɛn de go de tink bɔt we dɛn kam frɔm. Dɛn yu no yu path, yu no yu direction. establishment of the great Government Secondary School Bo, if na bin aksidɛnt, bɔt na gud aksidɛnt fɔ wi in Sierra Leone. The philosophy behind that, when I sit back, when dɛn se all sons of paramount chiefs and nominees of paramount chiefs mek dɛn go de. That was the basis fɔ kriet national unity in Sierra Leone. So ɛvri paramount chief we ebul kɔntrol in pipul, sɛn in pikin dɛn. When you are paramount chief, you can control your people. So if you come to Jimmy Gbagbo, you come from Port Loko, and you are a descendant of Adekali Modu III, RBS Konnka is your brother. That was the philosophy of Bo School. Nɔto bin discrimination o. Na wi, di plebeians, wi de tink se na discrimination o. Ɛn na dis skul ya so President Maada Bio go. So I'm not surprised that he has such discipline and such commitment to national unity. I'm not surprised at all. The other day, I said President Bio gɛt tri attributes. He's a peacemaker we bi big brɔda, ɛn Komane dɔn kɔnfam. A nɔ ivin gɛt fɔ tɛl una egen se wi sidɔm ya tide in peace because he took the bold step. I se da Foday Sankoh, a de go pul am. If na dɛbul, na una a si. Bikɔs at that time, plɛnti ɔf una nɔ bin biliv se Foday Sankoh na mɔtal man. I never believed. Ɔntil dis pa pul am January 1996, na redio wi yɛri am. Dis man de tɔk lɛk mi. Ɛn if i tɔk lɛk mɔtalman, na mɔtalman. So i se, a de go tek am. I go na bush, i pul am kam. I kɔnvins am fɔ lɛ dɛn sidɔm, mek dɛn tɔk. In fact, when he became president, because for me, he was not a chairman. Ɛnibɔdi we lid Sierra Leone at that time, na wi prɛsidɛnt. When he became president, the first thing he did, ɔ wetin di rɛbɛl du, I don't know. As dɛn yɛri se a man called Maada Bio dɔn tek ova, that same day, dɛn anawns a ceasefire. So Robin Wright was very surprised. I se, why? I se, we want to talk. We'll talk to the young men. Aw dɛn go fɛn? I se, lɛ dɛn fɛn wi. Ɛn President Maada Bio fɛn dɛn. Tide, dɛn bil up on that. Bɔt Tejan Kabbah kam, i bil up on that. We are all sitting here peacefully in Sierra Leone. Fɔs tɛm, a nɔ kres kam ya. Yusɛf nɔ kres go Port Loko bikɔs rod nɔ de. So he is a peacemaker. So what does the Bible say? Blessed are the peacemakers, for they shall be called the children of God. Isn't he a child of God? Bɔt wetin dɛn se egen? Dɛn se, blessed are the merciful. Thank you very much. He's merciful. Yu si se dɛn mami dɛn, dɛn papa dɛn ɔl dɔn sɔfa. Skul fiz na tɔf biznɛs na Sierra Leone. 3 million people going and counting. I de pe fɔ dɛn na skul. In 1964, the total population of Sierra Leone was 2.5 million people. Can you imagine if President Bio na bin prɛsidɛnt at that time? Wi ɔl nɔ dɔn lan buk? 2.5 million. I dɔn pas 2.5 million tide. I stil de pe and counting. But let God bless you, sir. Bɔt wetin a wan tɔk bɔt tide, na in magnanimity. I'm going to add to the three attributes. It's three attributes plus one. We have the peacemaker, the comforter, the tolerance, and now the magnanimous. Why is he magnanimous? Look at the crowd here. If ɛni balɔt gɛt fɔ ɛskep, sote da de na spɔyl balɔt. Bikɔs a nɔ si yet ɛnibɔdi we dɔn tinap ɔ we want fɔ tinap, we go kɔmpia wit am. His service to Sierra Leone nɔ stat only when he became president. No. It's a continuation of his dedication to Sierra Leone. He fought as a soldier. I lid as a leader. I no di we. I go di we. Ɛn i sho wi di we to pis. I briŋ Foday Sankoh kam. Apart from that, i se, I'll A de kam. Di ren sɛf de ol. This is Jimmy Gbagbo, the cradle of the SLPP. So i pul dis man kam. And at the same time, i se, "A de bring democracy." Dɛn se, "But within 3 months, elections are slated." He said, "Let's go to Bintumani too." And they went to Bintumani too. I reconfirm se, "A de hand over in 3 months." Nɔbɔdi nɔ biliv. I ol di elections under the PR system. Una klap fɔ am fɔs, man. No one was left behind in that election. Wisɛf sɛf na ya gɛt MPs. Nɔ, nɔto da wan de. Yeah, we are fine. Yeah, Victor Fo na one of them. Prof, you were one of them. Nɔto so? If nɔto bin PR, yu bin fɔ win. Nɔbɔdi nɔ. Bikɔs at that time, ɔlman bin de ayd frɔm APC. So under the PR, which was a national PR, ɔlman gɛt. Dɛn i hand over. After 3 months, i hand over. I am one of the luckiest people, Pa Victor Fo, yu nɔ bin de na palimɛnt. No, you were, because you were a member of parliament. We i de hand over, yu bin de de, nɔto so? Mi pipul dɛn, dis pa ol di staf. Pa Tejan Kabbah dɔn wɛr da fayn gown, fɛntɛ. Okay, I didn't, but I'm sure at that time he was still doubtful. Dis yɔŋ man go gi mi. Man was 27. I strɔng. If yu si am na yunifɔm, we fayn fɔ luk. I tek di staf, i gi Pa Kabbah. Pa Kabbah fred fɔ tek. Wan. I gi am bak. I nɔ tek am. Na i gi am, na i push am pan am. Na Pa Kabbah tek am. We i tek am, i stagger go biɛn. Na i tɔn to Mami Patricia. Na i se, "Chale, na dat tin de es am." Una klap for the president. He's a Democrat. He could have decided to stay. I nɔ de du am. Because at the same age we i bin bi military leader, that was the age we Colonel Gaddafi tek ova frɔm King Idris. 27. Bɔt Gaddafi nɔ kɔmɔt de te i day. Na pul dɛn pul am. Nɔto so? Dis man no, at 27 i hand over. I se, "I have time." And that same afternoon at the reception, i tɛl mi, a mit i tinap, a de pas, mi padi kɔl mi, Dudley. I se, "Alpha, kam, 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 kam." Dat na State House reception. I se, "Kam mit di pa." Na a go mit am. I se, "Pa, how are you, sir?" A se, "Pa," a se, "yu brev o. Hand over." I se, "Yɛs." A se, "Sote yu go kam bak?" I se, "I de to Gɔd." Na a lɛf am. That same day. But you know what he did? He left the country. I nɔ ambɔg nɔbɔdi. I nɔ ambɔg Pa Kabbah. I nɔ ambɔg Victor Fo dɛn na palimɛnt. I nɔ ambɔg nɔbɔdi. He went away. 2012, i kam fɔ tek, jɔyn ilɛkshɔn egen. Wɛl, dɛn anawns. Na anawnsmɛnt, nɔto so? Na di anawnsmɛnt, dɛn se i nɔ win. Bɔt i fil am smɔl. But believe me, the very next day, i kam na State House. Na mi ɔfis i pas. Na mi ɛn in go, Pa Victor, yu bin de. I go, i mit Prɛsidɛnt Koroma at a time when the election jɔs dɔn. Pipul de ɛkspɛkt am fɔ se i nɔ de gri. Na i go shek in an. I se, "Congratulations, you are my president." 2012. Dis man dɔn du plɛnti tin fɔ Sierra Leone before he even became president. Ɔda pipul dɛn, sɔntɛm dɛn bin dɔn bi prɛsidɛnt bifo dɛn du, ɔ na naw dɛn de se, "A go du." He is not "A go du," i "A bin dɔn du." He is an has-been. In bin dɔn du. So whatever he does now, nɔto sɔprayz fɔ wi. So, on the magnanimity we a wan tɔk bɔt, una ɔl de tɔk bɔt Sierra Leone as being religious tolerant, the most religious tolerant country in the world. Nɔto so? Una no wetin du? Kristiɛn ɛn Muslim we de na ya, 99% of the population of Sierra Leone belong to either the church or the mosque. Yu no way dɛn nɔ de fɛt? Bikɔs di riwɔd, dɛn nɔ de shem am na dis wɔl. Na Gɔd dɛn go shem. Di pɔlitiks yon, way dɛn de fɛt? Di riwɔd na ya dɛn de shem am. Ɛn sɔm pipul dɛn, we yu si dɛn tek am, dɛn de blɔk lɛ ɔda man nɔ kam. President Bio is not like that. I am an example. If i nɔ bin de gri fɔ lɛ i rich ɔlman, i bin fɔ go kɔl mi na Port Loko se kam bi mi spokesman. Plɛnti capable pipul dɛn de na ya. Luk Napoleon. Luk mi, ivin mi kɔlig, di national regional chairman. A dɔn sabi am 40 years. Wi de Fourah Bay College in 1982, wi tu de tich. Nɔto so? Yu de tich chemistry, a bin de tich geology. Na blɔf man, i te tide i de blɔf. Bɔt i de refuse to age, i refuse, i de deny the passing of time. Luk mi we a ol. I de deny age. But you look good, man. So, we i dɔn du all of this, we i kam naw 2018, dɛn dɔn elect am. Yu no se as dɛn si ɔl wetin i dɔn du, the free education, the global transformation of education summit we i chair, di MCC we dɔn pas ɔl di kɔntri dɛn na di wɔl, we na in kam fɔs with 100% on most things, including information, where I belong. Ɔl dat, yu no se i bin go win. Whatever political system yu put na ya, Maada Bio bin fɔ win. Bɔt i se da wan de na for selfishness, na mi nɔmɔ. A want mek pis de na Sierra Leone so dat we di pɔsin we gɛt fɔ shem, lɛ i gɛt some kind of mandate from the constitution fɔ se, ɛn a kɔl dis pɔsin, nɔbɔdi nɔ se, bɔt way i kɔl da wan de? That is why he says he wants in 2023, lɛ wi gɛt the district block proportional representation. So that small parties, even independents like Sheikh Shammai, go ebul also go parliament on a very small threshold. If PMDC want, dɛn go ebul kam na parliament again. But you know what? All the people of Sierra Leone, dɛn se proportional representation or not a proportional representation, President Bio, na in dɛn de vot fɔ. He's the only candidate. And that's why I'm standing here. Mi na presidential spokesman. So na wan gren pɔsin ebul gi mi jɔb. Nobody else nɔ de na dis kɔntri we gi mi. Ɔda prɛsidɛnt de? Ɔda kandidet de na presidential sɛf? Bɔt so if President Bio gi mi jɔb, na plaba. That's my profession, nɔto so? If dɔkta de, yu nɔ gi am jɔb na ɔspitul, yu nɔ dɔn deny am? Bɔt gi mi jɔb, yeah, thank you very much. So if I get there, a go rid una the reasons why i se district block. So ɛvri distrikt go chuz dɛn yon pipul. Na frɔm di distrikt, una de mek una list, una sɛn am go to Pa Harding. Pa Harding nɔ de chenj da list. I jɔs de compile am. I sɛn am na NEC. That's the law. So everybody is catered for. So even the people of Jimmy Gbagbo here, you will choose the MP we una want. Bɔt nɔto wan o. Ɛvri constituency, dɛn gi yu tu pipul. In the district block system, ɛvri constituency, na tu pipul una de chuz. We dɛn de put na di list. Yu no wetin du? Astagfirullah, if wan day, dɛn nɔ gɛt fɔ mek, aw dɛn kɔl am? By-election again, dɛn go jɔs se, "Bra, yu kam ɔp." Isn't that easy? So fɛt nɔ go de, no violence, nothing. Mi na ya, in 2002, mi go palimɛnt. Mi ɔnkul, Honorable I.B. Kanu, who was chairman of the SLPP in Port Loko, went to parliament. Mi smɔl ɔnkul Usman, who was then deputy chairman of the SLPP, also went to parliament. Mi, APC, wi de na di sem os, wi ɔl tri go palimɛnt, no fɛt, no palava. Bɔt Pa, mek a tɛl yu sikrit. Frɔm we dɛn bring da first past the post 2007, we Honorable Usman Kanu nɔ win. Yu nɔ de tɔk to mi fayn naw. Nɔ tru, na mek mi de slip na di pɔsin. Usman, yu nɔ de tɔk to mi. A se na mi pati mek i lɔs. So we yu bring da tin bak, a go tɛl am se, "Pa, kam o. Dɛn dɔn mek distrikt blɔk. So kam bak, lɛ i kam go palimɛnt." Lɛ di plaba dɔn. So we are going to cease all the palava in Sierra Leone. Bikɔs di pa, i dɔn kam fɔ kam pat di vayolɛns na Salone. So fɔ rich de, a gɛt fɔ tɛl una se, this highly peaceful, this big comforter, this highly tolerant person, the magnanimous president of Sierra Leone, the Good Samaritan, he is here to speak to the people of Jimmy Gbagbo, the cradle of the SLPP. Thank you very much. The champion of African leadership, Papa His Excellency. country. One Jimmy Gbagbo. Good afternoon. All protocols observed. I want to say thank you for we una kam, fɔ kam wɛlkɔm mi. From the paramount chief to other chiefs dɛn we dɔn kam from the area, to di yɔŋ man dɛn, to di uman dɛn, to mi skul pikin dɛn, and to even other constituencies. 104, a de si. A bin dɔn go tru una tide. A nɔ no wetin una kam du na ya egen. A gladi fɔ si una na ya. SLPP biznɛs na ɔlman biznɛs, nɔto so? Thank you. A gladi fɔ si di skul pikin dɛn. The boys and the girls, nɔto so? A gladi bikɔs na una gɛt wi fyuchɔ, ɛn ɛvritin we wi de du na fɔ divɛlɔp una so dat una go ebul andul da fyuchɔ fɔ wi very well. Ake hinga wa wɛ kpaji u be akpaji la. Jimmy Gbagbo. Anyway, wi dɔn lisin to a lot of tɔk. Wi dɔn lisin to plɛnti tin dɛn we wi dɔn du. Wi dɔn also lisin to di tin dɛn we wi nɔ du yet ɔ we wi nɔ du fayn yet. In fact, di tin dɛn we wi nɔ ebul du yet, na di mɔ rizin mek a kam na ya, bikɔs a nid fɔ si fɔ misɛf, a nid fɔ yɛri fɔ misɛf, fɔ mek a no wetin wi dɔn du ɛn wetin wi nɔ du. Of course, una gɛt layt naw, nɔto so? Jimmy Gbagbo, una gɛt layt? Oke, layt in be wɔ ya. Ukpidi lɔ. Kele fue we a layt lɔ. Okay. Of course, the road to the other sections dɛn is quite tough. Dat na di sityueshɔn, bikɔs wi nɔ de ebul atɛnd to dɛn ɛvri ia, and of course, wi nɔ gɛt mashin dɛn fɔ kip dɛn de. Wi dɔn not da wan de. Bɔt di wan ishu we a want fɔ rili tɔk bɔt, ɛn a go mek shɔ se wi sɔlv am, na bɔt ɛdyukeshɔn. Jimmy non fɔ ɛdyukeshɔn. Wi gɛt di bɔy dɛn ɛn wi gɛt di gyal dɛn. Di mami nɔ de na ya. But of course, if una tɔk bɔt ɛdyukeshɔn fɔ di gyal, di mɛsej we una dɔn gi mi, a go aksɛpt am bifo a de go tɛl am sɛf. Jimmy Gbagbo, una go rimen Government Secondary School. Jimmy Gbagbo, nɔto so? A dɔn yɛri bɔt the problems of bed, mattresses, food, and infrastructure. Thank you. Wi go manej. Wi gɛt fɔ gɛt at least 800 mattresses dɛn fɔ una immediately. Di bɛd, i go tek tɛm fɔ mek dɛn fiks am. Bɔt wi de mek shɔ se di matrɛs dɛn kam ɛn di bɛd dɛn go fala. Mr. Principal, wi de mek shɔ se dɛn bring 500 bags of rice, ɛn dat go tek yu to di Ata bebe. Yu si, dɛn klap fɔ di rɛs pas di bɛd, pas di matrɛs. Di ɔda ishu dɛn, wi go tek dɛn naw ɔp fɔ mek wi gɛt a sustainable solution. Way a adrɛs dis wan? Bikɔs di las tɛm we a bin de na ya, dɛn did tɛl mi bɔt di mattresses, ɛn a bin fil se wi dɔn sɔlv am. A onli de lan naw dat, yu no, we gɔvmɛnt big, we yu tek sɔntin so, bay di tɛm we a de dɔn tumara, if a nɔ adrɛs am naw, ɔda multiple challenges go dɔn kam we de mek yu fɔgɛt bɔt dat. Na dat mek a dɔn mek da kɔmitmɛnt de. A dɔn tɛl di chif minista fɔ mek shɔ se di mattresses dɛn kam, di rɛs kam, we una de ledɔm naw, at least wi go bɛtɛ fɔ una. Di girls, di gyal dɛn de. Di gyal dɛn de. Oke. A api fɔ si una. A api fɔ si una. Di mɛsej a go tɛl di mami, bɔt wi de na ya fɔ ɛdyukeshɔn. Ɛn mek a tɛl una way a de push ɛdyukeshɔn. Ɛdyukeshɔn na a tul. Lɛk we yu de go na bush, we man de, ɛni siriɔs man we de go na bush, i mɔs ol kɔtlas. Kede baba higa o. The world we de ahead of we and the world generally has always been difficult, but it is more difficult today. Wetin ɛdyukeshɔn de du fɔ ɛvribɔdi we wi invɛst in, wi de gi yu da tul, da mashin we de ɛp yu fɔ navigate ɛn sɔksid ɛn go to usay yu want fɔ go ɛn rialayz yu ful potɛnshal. Na da ikwipmɛnt de, na in ɛdyukeshɔn de gi yu. That is what it does. The skills, the knowledge we yu de gɛt frɔm ɛdyukeshɔn, i de mek yu kɔmɔt naw, yu go Amɛrika, yu go Australia, Canada, UK, yu go stil fɛn yu we, yu go stil fɛn a livin, ivin we yu de na ya. So then, this process of learning is so important fɔ ekwip di mɔtalman, fɔ transfɔm di mɔtalman, fɔ ekwip am, fɔ mek i sabi aw fɔ naviget. If yu nɔ gɛt dat, yu nɔ de ebul sɔksid na dis wɔl in the 21st century. Ya bonda, jepe na gedia, ɛn muv wi vɛri siriɔsli. Di wɔl we wi de tide, if yu nɔ gɛt gud ɛdyukeshɔn, gege gbama pema, balo hamo ne ma. Mi gbɔ gbe we, ba gbɔ bela me mo. Keda be fu ya golo. Kia ngi ye mɔni na lua. Kia nyangi ye ko gale ye na fe ngi ma joa. Wu piangolo juglo. Wu walo. Ye na fe na. Ye na fe na ngi twa. Kama nyongo be uguma. Nyongo wulenge na sa tia skul. Yiti kwe gama. Tuya ma mbendo. Keta twa. Uma ngbela, ta uma vai. Lakini wulongola, tata ngbate. Jimi. Bagbo. Ketuwa. Lakini ta, ya, be mataya mana. The first beneficiaries will be them, and the next, the parents, then the community, and then the nation. Na dat mek wi tɔk se ɛdyukeshɔn i gud fɔ personal development and also national development. Da man we go dɔn bi a mɛdikal dɔktɔ, da uman we go dɔn bi di jɔj, we yu si am sɛf, yu de no se dis, i nɔ po egen. Ɛn i go ebul tek kia ɔf insɛf. Dɛn i bigin tek kia ɔf in mama ɛn in papa ɛn ɔda pipul dɛn na di famili. Bifo yu no, i akchuali de sav di kɔmyuniti. Ɛn sɔntɛm dɛn de, dipɛndin ɔn wetin i de du, i de sav dis ol neshɔn. Na that preparation of making them, transforming them, serve at that level beyond personal. Na dat mek wi de spɛn da mɔni, wi de invɛst. Yu no, we yu de spɛn ɛn we yu de invɛst, na tu difrɛn tin dɛn. We yu invɛst, yu de op fɔ rialayz egen leta. We yu spɛn, yu kin spɛn lɛk a drɔnkun selɔ, we natin nɔ de kɔmɔt biɛn leta pas di drɔnkunnɛs. Bɔt wi chuz, wi sidɔm, wi dɔn si di bɛnifit ɔf ɛdyukeshɔn, ɛn wi dɔn si di instrumentality and agency in education. Na dat mek wi tɔk se wi, Kombra Party, the Sierra Leone People's Party, di bɛst tin we apin to dis neshɔn, di bɛst tin we wi go du fɔ dis neshɔn, na fɔ gi fri kwaliti ɛdyukeshɔn. I listen to you, Mr. Principal. It is never easy for embark on a national project like this without certain shortcomings. I nɔ izi fɔ pe fɔ ova klos to 3 milyɔn pikin dɛn. Yu de pe dɛn skul fi. Wi de kɔl am fri kwaliti ɛdyukeshɔn bikɔs i fri fɔ di perɛnt dɛn ɛn di pikin dɛn, bɔt mi de pe fɔ am. Ɛn a no vilej dɛn. Wi de provayd fud sɔm say dɛn fɔ di praymari skul dɛn, lɛk Jimmy Gbagbo Secondary School, wi gɛt fɔ provayd fud. Sɔm ples dɛn, wi de provayd motoka fɔ dɛn. Wi de pe ɛgzamineshɔn fiz frɔm NPST, BECE to WASSCE. Dat na plɛnti lon we wi dɔn tek frɔm di perɛnt dɛn. Na sevins fɔ di perɛnt dɛn. Na invɛstmɛnt fɔ di pikin dɛn. Ɛn we dɛn de bigin pe bak, dɛn de pe dayrɛktli to dɛnsɛf, dɛn pe to una di perɛnt dɛn bifo dɛn de kam to wi. So di spɛn we wi de spɛn naw, na fɔ di fyuchɔ. Kombra, i nɔ de spɛn fɔ natin. I nɔ de west in mɔni bikɔs i de mek shɔ se bɛnifit de fɔ in pikin. So wi fɔ bi prawd pipul as members of the Sierra Leone People's Party, bikɔs as a social democratic party, wi na di pipul dɛn, nɔto fɔ kam lay, nɔto fɔ kam du propaganda. Dɛn bin se i nɔ pɔsibul. Dɛn bin se di mɔni nɔ de, ɛn na tru. Wi nɔ mit mɔni na coffers. But for the past 4 years, wi dɔn de pe ticha dɛn. Wi dɔn inkris dɛn pe. Ivin we wi de tɔk bɔt PIN code, we na wan ɔf di tin dɛn we a not na ya, wi dɔn inkris ticha dɛn nɔmba. Bɔt if yu dɔn tek ova 15 ia, dɛn nɔ inkris dɛn nɔmba, yu nɔ go ebul du am in 4 shɔt ia. Because there is financial implication. Di members of parliament we de na ya, ɛn a nɔ no way mi mɛmba ɔf palimɛnt nɔ difɛnd mi say las say de, bikɔs dɛn gɛt wetin wi kɔl di wage bill. Ɛnibɔdi we yu de ad, yu gɛt fɔ pe am. We yu nɔ pe am, yu de gɛt mɔ bad nem. Frɔm we wi kam, wi nɔ gɛt wan mɔnt we pipul dɛn nɔ gɛt dɛn pe. Before that, that was the order of the day. Bɔt frɔm we wi kam, da wan de dɔn dɔn. Ɛvribɔdi de gɛt pe. Wi dɔn inkris di pe. Wi dɔn inkris pɛnshɔn. Wi de pe fɔ di skul pikin dɛn. Wi de mek di rod dɛn. Wi de du plɛnti ɔda tin dɛn na di ɔspitul. So, Navahangwa, uwa lɔng senge uma, Jimmy Gbagbo. Wakini uwa, wakini mulwe SLPP uma. Kpɔtu, kpɔtu, kpɔtu. Owukɔ kɛ gwewe ukure nyawa. Tama pia hangulwe be as prɛsidɛnt. Sabu kɔmɔ bange, uwa ogi sie na gbe uma. Jiga gi ya wa fisi wa ya na. No ya ba ya na. Kɛ gege na ufia nyawe. Bendo kɛ ndwe kpɛ nya le te mage. Ka se gbia, ka gege we, ka ipu, bie, twa nyai na wɔ, kata nyai na wɔ ti kpɛ ya muma. Iwo nunga tina, tia ti gɔmɛnti ta humi we, kɛnɛ gɔmɛna, gɔnɛna. Ji bie na nyi kɔmɛ, si bi gɔma kɛ gɔnɛ ma bie. Bi bɛ hinda fɛ ima te. So, na, ye hu kpatɛ na ma ya pe ya ki ya gwi chansi ma. Ku wa ya la be. Kɛ pe na pe ki te wa ma ngi pe. Ki ya li ma, malilo. Kɛ hata ku wa vui o ko. Kɛ sabu gɔmɔ mange. Kɛ se ki ya ukpema. Kɛ ma ye. Kɛ kona uma. O ko. Kɛ ko bla wa ti lo ko mama. Hale wo mu kple lo ye. Wati ye ta mu sundu ma we. Mu ya kpla ma o. Ti kɔ ma vui kɛ be gwe mu ma hie. Mu do ko jisa mu ngo ti ma ti kɔntinyu skul ye. Ko ye na felo kuna ma. Ye na felo kuna ma. So, ifa ye na fe ita to afola mu ma. Di we ya do put ti ya. Kɛ yu kɔ Punjɔn na. Di wol Punjɔn distrikt, fo ia le o, nukpi ɛ kwalifay liva kɔlɛj o. Dɛn tɛ pasi. This year alone, the number of pikin dɛn we pas ful sɔbjɛkt fayv, including English and Maths, i dɔn inkris. Seriously. In fact, yunivasiti se amu yunivasiti la wa sawa. Ti bɛ te ya gwi to put some move am. Because of the investment in education. Na nyange sa tungu ya ma. So daile, Abiama. Pawe je ko wa ko na Maoma. Mu ko e gula ge ya we bo. Ye na ta ko nye gbi na Uva. Ke tum, gidi lo ke ka wa nge se gbi a uma. Gbi ama. Da pie ju ama ama. Uku na uma gbɔn. Ko e ita mu kulama. Mu ke ma gwe ati. Mu kulama hima ya kpe. Mu kula hima ya kpe. Wi bi tiko. So go alo ki se gbi a uma. Na kini u gbonye mala. Mu da ko ma tu mu ka golo. Nale. Ede sa butungo. Ti we ti la wo pe ye kpe ma. Ye hu ba tenesia. Bi ya pie ma kele kɔpo ye na. Tu mu kɔpo mɛ. Ke ya mu wa ke higbe ye kula do dunya. Be ku ba li te. Ma le wo mu be mu kpala la yingo. Mu le wu le go. Mu le wu le ga be ku je pe gbondo ba. Kele kina ke mu die be ye jita mu bia mana. Go e mu mangbe. Keke na be mu ya pu. Ina nuka tali turu kpa yingo. So da ele, ede butungo, e pea, na yela mulongo mo pe, we pimi na mu ya the way, the rate at which we want for do am, we no able do them. But we are committed and we don show say we serious for develop this country. Today, Sierra Leone is a respected member of the international community. Dem don recognize we for we commitment to investing in people, from food security to health to education. Wetin Mr. Alhaji Alpha Khan bin dey talk about, we i talk about that result. Na the world today, we dem dey discuss education, dem don acknowledge and accept say Sierra Leone na one of the most committed nations or government, the Sierra Leone People's Party, to developing its education. Na im make when the world dey discuss Transforming Education Summit, we all the big one dem gather na the world for discuss education, the Secretary General, i no choose no other president. I say, "Maada Bio, na im for sidon near mi." We I sidon de, of course, na the flag of Sierra Leone. Na Salon name, na im write de. We i decide for choose five people dem no more, heads of state around the world, for represent, for champion education. Mi na the only person we dem choose na Africa for champion education. So una don see wetin a committed person, leadership and government do in just 4 short years. That is how far we have gone. When we come to gender equality and women's empowerment, we are among the most respected country in the world. Hands off our girls. The change we we don do to the laws dem concerning rape. Na wata bunde mi we, bunde mi we na go ve ma bu we, mo bu we ya, mi a bi ma na be folo. So daile, daile nya bunde sia. Dɔn hu batɛli, fo ya na, fo ve ya na, fo lɔlu da na. America na sa ma jebe mali a pimi na London. Tibet de la to over 2, 3 centuries. Full scale. Na now we don begin. We na now we dey lay the foundation. And we slow because the foundation for be very strong. Bula bukot welo. Be po we foundation. Ko ti se ma ba ena. Ke concrete tama ena. And that is the most important phase, laying the foundation for a great nation. Mi don begin the process, and I want for make una truly join, because if we get for succeed, we need each and every one of una. So, for mi, mango wala, una bago mi, iya mama ye nge kuna uma, iya mangene, ke munga mamanga. Amunga mamanga he. Ke wati yita musundu ma ye. Ya bako hinde ali ya peu ma je lu ma goma. Goma gbina yi lu ma kofi mbe o ma je gbe akpe unda ye he. So e yita munga mpuma wati e yo. Munga mpuma o. Ee. Ko Victor Diawo ye, ye kpɔ ina kpɛ. Mu kpɛ ma na ye, mu chenji ma. So ji mu, jile mu kura ma, ma kura he ma ya kpɛ. Kɛ to ko nga kɛ, ko nga ita kɛ ko ya we. To ko ma, the Yuniti, na in di ki wɔd in ɛvritin we wi de du. We wi de shawt ɛvri de, wan kɔntri, wan pipul is a rallying call for unity and national cohesion. Wi pipul dɛn we stat dis, as yu lisin to di stori we i tɛl, which is true, nɔto stori sɛf, di istri. Na frɔm di nɔt, na pipul dɛn gɛda. Wi nɔ bin no. Na bad pɔlitishan de tɛl yu se dis wan difrɛn frɔm yu, yu nɔ fɔ lɛk da wan de, and so on and so forth. A want fɔ mek wi rimen peaceful citizens, a pati we de aksɛpt ɛvribɔdi. Ɛvribɔdi. Irrespective of yu langwej ɔ di rijɔn we yu kɔmɔt ɔ yu rilijɔn. Wi na di Sierra Leone People's Party, Sierra Leone People's Party, ɛn wi fɔ rɛdi, wi fɔ gɛt da nashɔnal fes. A lɛk yu go as far north as Falaba, yu de mit SLPP dɛn kɔmitɛd. Yu kin, of course, if yu kam na di sawt, ist, wɛst, wi fɔ rimɛmba that we owe it to this nation. It's an obligation to keep this country together and to keep it moving. On that note, a want fɔ se big thank you fɔ una ɔl we kam, ɛn Jimmy Gbagbo Secondary School, Jimmy Secondary School, a want fɔ ashɔ una se di prɔblɛm dɛn we una dɔn tɔk bɔt in terms of infrastructure and some of the things dɛn we una nid immediately, wi go tray fɔ sɔlv dɛn immediately. Ɛn wi go fɛn a sustainable solution. To di gɛl dɛn, a go kɛr una mɛsej, bɔt a go ashɔ una se una go gɛt swit risɛpshɔn frɔm di First Lady, we unfortunately de away somewhere else. Insɛf sɛf go kam fɔ kam tɔk to una ɛn wit di ɔtɔriti so dat dɛn go sɔlv da prɔblɛm. Thank you. Wan kɔntri, wan pipul, wan Prɛsidɛnt Bio. Kɔnɛ mu wolo ma na amuhi, muhi, mu wolo ma kini J.J. Safama na hi okoro ya nti na bi ekwe wo mata ele. Mo national anthem ya. Mu bɛ mu lo ma mi amuna. Bukui tanu ga lega. Le ma aka lu ina si aga umie. Ilo olo ko wa te ya. Mu bɛ mu amolo ma mi amuna ti abe tulu olo mi asi atena. Chief Ministers. This na Unity Broadcasting. President dɔn dɔn. Independent candidate for already Mata tufu miado sukuru kuinasio.